tayo ay ruot agruot tayo tanay dato ayan timula tayo nakaruruotan nahan nga makita tagi jay mulan nay itaan nyo puro ruotan tadagjayon nay agkalatkat tayon datoy wakon sitaw kon niya dakkelon mabalin nga sidangunon ta gruot tayo rugyanan tayo ti agruot-ruoton tano malpasan kan agarami di tayo de balag na pero nay kirmi kiruotan nay adin no ti mula dito yan nan ko nga makitan. Bala rin ako kung bakit nagpapakarigat pa ako gumagamit ito ng pangruot. Adamot ti awit ko nga gabyaw. Ay apaw. Kung kanina ko pa sana ginamit ito, dinalpas na pala. Naggabyon na lang ako. Hindi na ako nang nanatan. Ginamit data sukil-sukilan. Di na bibiik ayaw nga nalpas. Ay apo Diyos ko, Diyos niyo, ganapon. Hindi rin ako balanaw. Kung kanina tatay pa dinalpas gayam ko man nga na ruot-ruotan naon. Mas kanya ako, dajay dagan na mas kanya adrayon. Ay, kuton. Ay, lasika. Marami palang kuton. Ay, sika. Ang daming kalaban Diyos mio, garapon. Ayan mga kalaban. Pirme. Pinapakdagayam dajay saka ko napagbitlaang. Pirme isamot mo na kiribat-bat. Kasano pa nga makita timula ka dayta na Pirme isamot na. Pero utak ato din. Kamne manupay lang mga agtutubo na malawon. Mag-spray tayo mo din pang ruo. Nangina. Pagtsagaan tayo lang unang nga ruutan na. Parang may kasdan tumutlaang. Tanda pagkulaan tayo tinatang. Tipid gastos to ba nga pangatangin Gulay. Punta na, pero may isamot na lang. Nagaduroot. Tata, makita, dahil mula ko ng tungaw. Sa wakas, nawa ni tanan. Hanya kas latat pa, hanya kas na urmot, nga hanya maahitan. Sobra, bongbong na. Diyos niyo. Sayan. Makita, dahil mula ko nga utungon. Handa nga pa, handa nga aglumlumungan. Tanagado, neng, ay kalaban ko. Baka umataki manan. Nagsaki mo garod, tikin ni ida. Uri ka lang sumala, tikin ni ida. Tanalpasan, kriman, uri kas no. Tara. Agkabil tayo ti balagan. Tanumayat ti kalayat dati mula tayo. Tanuhandang kumapang ba. Naksangahan nga parparigaton dati kalkalyak nga abutan tane. Nagtangken mo lang nun nga ti daganan. Firme ni nagsakiton dati ima kon uri la lumabagan. Eroplano. Nasaan ba siya? Ewan kung di ko mahagilap sa taas. Oray man nga tangkay dati nga naimula. Into no nagbunga da amin. Bawas gastos, makatipid pay. Fresh pie. Niyay na. Kitam, nawanan, ginapintas nga pala daw. Takumahaan nga masarakan iti kalding. Into no nasarakan da dati nga. Awan lagaro dias asam nga pang sida. Lumayat da. Kasukat na, dajay kalding da, isuti pang papaitan ko. Wakas, nalpas na rin yung balag ng aking sitaw. Pwede na sila